Estamos revoltando aquí ahorita. Sí, de la noria. Dándole por finalizado esta bandida. No nos llevó mucho, lo que pasa es que ayer no nos dejó trabajar la noche. Y hoy teníamos planeado pintarla, pero parece que va a llover, va. Mira movimiento de agua. Entonces, Está Raúl, ya Raúl nos está ayudando. Vamos a subir los nuevos barriles ahorita. A estas máquinas. listo.